Абон бӕстӕйы райдыдта ӕппӕтадӕмон рухстауӕн акци «Этнографион диктант». Ӕрвылаз дзы бацархайы мингай адӕм. Цӕгат Ирыстоны офлайн фӕзуат ӕрбынат кодта Национ музейы. Уым диктант ныффыстой 20 адӕймаджы. Йӕ этнографион зонындзинӕдтӕ онлайн хуызы сбӕрӕг кӕныны фадат ис алы адӕймагӕн дӕр. Иуварсӕй кӕсгӕйӕ хуымӕтӕг диктант, ӕрмӕст партӕты уӕлхъус скъоладзауты бӕсты бадынц хистӕр кары адӕм. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды йӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны этнографион диктант цӕуы Национ музейы, рагон алайнаг культурӕйы экспонатты хсӕн ӕмӕ ирон кӕфтытӕм кӕсгӕйӕ. Ам ӕрбынат кодта этнографион диктанты иунӕг фӕзуат. Акцийы бацархайынмӕ ӕрбамбырд сты министрадты ӕмӕ национ ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ, культурӕйы кусджытӕ, сыхаг регионтӕй уазджытӕ. Ӕрбацӕуджытӕн раарфӕ кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Габеты Вадим. Знание, почитание тех моментов, которые этнографических, исторических корней, это все послужит тому, что наша страна, наша Родина, наша Осетия будет мощными шагами идти вперед, достигая те цели, которые перед нами поставлены. Фӕлварӕн ныффыссынӕн лӕвӕрд цӕуы 45 минуты. Диктанты ис ӕртын хӕслӕвӕрды. Уыдонӕй дӕс фарсты сты, фӕлварӕн цы субъекты цӕуы, уыцы регионимӕ баст. Цӕмӕй сын дзуапп радтай, уый тыххӕй хъӕуы стыр ахуырдзинад. Зӕгъӕм, зонын, цавӕр горӕты ис Уӕрӕсейы этнографион музей кӕнӕ Уӕрӕсейы цӕрджыты фыццаг ӕрфыст 1890 азы чи расидт. Иутӕ акцийы архайынц ӕрвылаз, иннӕтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фыццаг хатт фӕлварынц. И страшно. С другой стороны, хочется понять, вот что-то я еще помню, там что-то знаю, может, что-то есть новые какие-то вещи. И я думаю, самое главное, вот то развитие или те знания, которые я за всю свою жизнь получила, а учусь я каждый день все равно, и я думаю, что для меня это будет большая польза. Наверное, я все не знаю, что там будет. Значит, я буду это узнавать. Акци ахӕсдзӕн стӕм ноябры онг, бацархайӕн дзы ис онлайн хуызы дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы диктанты сӕрмагонд сайтмӕ бахизын ӕмӕ уым тесты фӕрстытӕн дзуӕппытӕ раттын. Сӕйраг нысан ӕппӕт адӕмыхӕттыты хсӕн иудзинад парахат кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.